Inɛel ddin Ṛebbi deg inselmen. Inɛel ddin muk kenwi. Ça vous va comme ça? Je suis déterminé. Ulac win izemren ad yi-yeḥbes akk. Ni Ṛebbi ni Muḥemmed. A few moments later. Tagi surtout, tagi mačči d ayen akk ay yeqbel ugdud aqbayli akk. Jamais ad tt-yeqbel akk. Jmaɛ liman ur tt-yeqbel, ur tt-qbilen Leqbayel. Ma qeblen-tt Leqbayel, tagi nekk ad ffɣeɣ. Ad ffɣeɣ la Kabylie. Ha-tt-a. Arǧu kan, ha-tt-a. Walit-tt-id, walit-tt-id. Walit-tt-id. Walit-tt-id, walit-tt-id, walit rruxs. Walit le harkisme. Ils ont organisé un match de foot. Une équipe israélienne avec les imɣaren-nni n le MAK. Xedmen un match, amek i d as-semman? Une rencontre de fraternité entre le peuple israélien et le peuple kabyle qui vous a autorisé de parler au nom de la Kabylie. Tagi, c'est un acte criminel. C'est un acte criminel, ce genre de photo. A few moments later. Ḥareq ddin Ṛebbi-inek, ay aɣyul. Bqa ɛla xir. Ha-t-a win i d aqbayli keččini, ha-t. Rkeb fell-as, iḥareq ddin i yemma-k, ma d aqbayli keččini. Tu es un Kabyle, toi. Tu es un Kabyle. Tu n'es pas un Kabyle. Ça y est, yekfa lfilm-ik. Ah, d kunwi akk i ɣ-yewwin ar wannect-agi.